Personne nous voulons te bénir ce jour. Fofo kɔkɔe mi dzra ye le C'est un privilège pour nous de parler à ce peuple nombreux. Mi asi nukpɔkpɔ gã mi ƒoƒo ne dukɔ gã nyadri sia. Prions que ta parole soit esprit et vie. Mi do gbe ɖa be wonya ne nye gbɔgbɔ kple agbe. Elle ramène des multitudes à toi. Eye ne wòakplɔ ame akpe akpewo va gbɔwò. Étale la vie de chacun devant lui. Ɖe ame sia ame ƒe agbe klom le dzi ɖe ame ŋkume. Et amène ton peuple à faire des amendements qui conviennent. Eye nana wo dukɔ na wɔ ɖoɖo si ke dze la. Saint-Esprit, merci pour cette grâce. Gbɔgbɔ kɔkɔe akpe ɖe amenuveve sia ta. Au nom de Jésus, nous avons prié. Le Yesu ƒe ŋkɔme míedo gbe ɖa le. Chers amis téléspectateurs d'État Santé, nous vous saluons au nom du Seigneur Jésus-Christ. Nɔvi lɔlɔtɔ Delta Santé ƒe todzinɔlawo míedo gbe na mi le mía Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe ŋkɔme. Nous sommes les messagers des derniers temps, Míenye ɣeyiɣi mamlɛ ƒe gbeƒãɖelawo. Un ministère interdénominationnel Mawu dɔ si ke wɔna dɔ kpakple ha mamlɛwo dont katã. le but est de réveiller la sainteté qui dort au sein des assemblées chrétiennes. Yi ke me taɖodzinu nye be wòanyɔ kɔkɔenye si ke le lɔ dɔm le Kristotɔwo Nous dome la. saluons tous les collègues pasteurs Míedo gbe na pastor hadɔwo la katã. Et tous les frères et sœurs qui nous suivent chaque vendredi à 21h30 sur cette antenne. Nɔviŋutsu kpakple nɔvinyɔnuwo siwo katã ɖoa to mí le yaʋala sia dzi fiɖa zaka zaka si ke kple afa. L'enseignement de ce soir, le prolongement de celui du vendredi passé. Eye le wotrɔ eƒe nufiafia me la elabena yi ke na gblɔ fiɖa gbetɔ ɖeɖi si ke mi deme gbetɔ dzi yome. Je vous parle de l'addiction à la pornographie et ses conséquences. Eye mele nu ƒom ku ɖe nenye bena gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ kpakple emetsonu va mawu la. L'addiction à la pornographie et ses conséquences. Eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe eva ma me kpakple emetsonu siwo tsona eme. L'addiction à la pornographie et ses conséquences. Eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe numama me kpakple eƒe emetsonu siwo tsona eme. C'est un privilège pour moi d'apporter ce message au corps de Christ. Eye asinukpɔkpɔ wònye ne be matsɔ mawunya sia va ne Kristo Je sais hamea. qu'on n'en parle pas souvent Menye be zi geɖe womete gblɔnɛ o. Et nos églises sont devenues des marchés sexuels. Eye míaƒe hamewo trɔ zu asitsaƒe gbɔdɔdɔ ƒe asitsaƒewoe. On y trouve tout comportement sexuel. Afi ma wokpɔna gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔme ɖe sia ɖe ƒomevi le. Donc ce soir, je suis pasteur d'Assemblée de Dieu, je suis pasteur de Pentecôte, je suis pasteur de Deeper Life, je suis pasteur, vous voyez, de quelque ministère que ce soit, je suis pasteur de MDT. Donc je parle à quelques fidèles que ce soit qui se retrouvent dans une assemblée chrétienne. Eya ta wotrɔ ya la menye pastor si ke tso Assemblée de Dieu ƒe hame me nye menye pastor si ke tso Pentecote ƒe hame me menye pastor si ke tso Agbeɖeto ƒe hame me menye pastor si ke tso MDT ƒe hame me alo hame kake wònye o la be wotrɔ ya la maƒoƒo ne amevi ɖe sia ɖe. Tout croyant qui viendra à la rencontre de cet enseignement, je te somme et je te prie au nom de Jésus, voyez, de faire des amendements qui conviennent. Eye xɔsetɔ ɖe sia ɖe si ke ado go mawunya sia la mele te se na wo le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ be na wɔ ɖɔɖɔɖo si ke dze le ŋu la. L'addiction à la pornographie et ses conséquences. Gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe numame kpakple metsonu siwo tsona le eme. Quelques causes de la pornographie. Nanu Quelques causes de la pornographie. Nanu si ke hena gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ vana la. La plupart du temps chez les jeunes, c'est la curiosité. Eye veve zi geɖe la le sɔhewo gbɔa manya nu si ke wònye ŋutɔ nyateƒetɔa. La curiosité. Manya nu si ke wònye tututu. Je veux voir comment ça se fait là. Eye makpɔ ale si ke wowɔnɛ ɖo. Ça va te mener à la morgue Ele dza kplɔ yi ɖe spirituelle. Ele akplɔ yi ɖe amekukudzraɖoƒe le gbɔgbɔ me. L'être humain est curieux, Amegbetɔ ame la ke boŋ edina be yeanya nu tsitotsito. Y compris dans le domaine sexuel. Eye le gbɔdɔdɔ ƒe akpa godzi gɔ̃ hã L'être le humain me. est curieux. Eye ame C'est une des causes. Enuawo dometɔ ɖeka ye ma. On veut découvrir ce qu'il y a, voyez, hein, dans les jupons des femmes. Eye woadi la kpɔ nu si ke le nyɔnu ƒe kpuikpui gɔme la. Et il y a des sites, voyez, qui, voyez, vous exposent cela allègrement. Eye taɖamɔ ƒe nɔƒe aɖewo le si ke ɖie ɖe gaglãgbe bɔkɔ. Et les soi-disant enfants de Dieu, chrétiens, hommes de Dieu, s'y adorent. Et il y a des couples qui regardent ça avant de passer à leur débat sexuel. Eye ame aɖewo si ke gblɔ be wonye mawuviwo mawu ƒe amewo la wolɔ̃na nu siawo ƒe nya gbɔ srɔ̃tɔ aɖewo tɔ gɔ̃ hã hafi woayi ɖe woƒe le ɖekawɔwɔ me la ke boŋ wokpɔna nu sia hafi. Voyez, la pornographie, voir les gens dans les ébats sexuels, ce n'est pas seulement sur les médias. Quand vous êtes parent, vous avez loué une pièce, mais vous avez 5 ans à Nani Teba. Eye akpɔ gbɔdɔ nɔnɔmetɔlatɔ la menye be le taɖamɔ dzi ko alo dziƒenukpɔmɔ dzi ko vɔ gake nenye be minye dzila vɔ gake anani teba ame atɔ le mia si. Et vous ne savez pas vous maîtriser, savoir à quelle heure passer, voyez, dans ce combat, voyez, sexuel. Eye ne mi menya ga yi me ke miate ŋu ayi ɖe miaƒe ɖekawɔwɔ me o la Les gbɔdɔ ƒe dzi o la. Anani Teba dorment avec un seul œil. Nanye be anani tebawo la wotɔ alɔ ŋku ɖeka nɔ nenia ɖeka nɔ vovo. Les Anani Teba, ce sont les enfants que j'appelle comme ça. Eye anani tebawo la mele ɖeviwo me yɔna nene be anani teba. Et ils seront allègrement en train de visualiser en live. Eye Voilà. eye woawo Ce anɔ qui ne kpɔm fallait pas regarder. Eye woawo anɔ kpɔm agbagba ale si ko le dzɔ le woƒe ŋku dzi. J'ai eu des sœurs qui ont été détruites, conduites dans l'immoralité sexuelle accrue. Elles m'ont raconté qu'elles voyaient chaque fois ce que les parents faisaient. Eye mexɔ nɔvi nyɔnuvi aɖewo si ke woge ɖe nɔme woge ɖe gbɔdɔdɔ makɔmakɔ nye dɔme nu ka ta elabena ebe yewo kpɔna yewo dzilawo wowɔna nenema tɔgbe. Je prie que Dieu te fasse quitter d'une pièce à chambre salon, de chambre salon à deux chambres salon, de deux chambres salon à villa. Medo gbe ne Mawu be Mawu nena nàdzo le xɔnugoe ɖeka me ayi ɖe xɔga kpakple asa me, exɔga eve kpakple asa ɖeka me alo ayi ɖe exɔ Donc si les ke jeunes, le vous comprenez, au lieu de travailler, d'étudier, de boulotter, vous allez sur les sites pornographiques. D'autres vont chez les prostituées avec leur argent. Eye sɔhɛwo mise gɔme la eyi me ke wòanye be miayi sukulu miade ŋgɔ miasrɔ̃ dɔ alo miawɔ dɔ eye anye be miate ŋu anye ame si ke miate ŋu aɖo miaƒe nɔƒe si ke le dunɔ me emegbe la ke boŋ miatsɔ miaƒe ga ame ɖewo ŋutɔ tsɔ ɖe ƒe ga yina ɖe gbolowɔƒewo. L'Esprit de Dieu m'aide à parler. Hein? Mawu ƒe gbɔgbɔ ɖe kpe ne si ma ƒom ƒo. Moi, je suis en mission ici. Nye dɔgbe tete dzi me le afi sia. C'est pour décourager quiconque entend ma voix Be ma ɖe dzi le ƒo na ame sia ame si ke le nye et sem qui la. est lié par la pornographie. Yi ke gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ la bla da ɖi ye. Tout croyant, tout homme de Dieu, Xɔsetɔ ɖe sia ɖe, Tout Mawu couple. ma ɖe sia ɖe, srɔ̃tɔ ɖe sia ɖe, tout inconverti ame siwo katã metrɔ dzime o. qui m'écoute, Yi ko le nye qui gbe sem la. rencontrera ce message. Yi ko ado go Mawu nya sia la. Fuyez la pornographie, Misi le makɔmakɔnyenye gbɔ, gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ gbɔ. La curiosité. Eye adi me tsitotsito. C'est ça qui conduit les gens là. Eye ekplɔna be yina ɖe afi ma. Deuxième chose, deuxième cause de la pornographie, c'est la déshumanisation du sexe. La déshumanisation du sexe. Le sexe a été déshumanisé. Il n'entre plus dans le cadre, voyez, d'une relation aimante et responsable. Eye enu velia si ke hena gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ sia si vana la enye ale si ke womegatsɔna asixɔxɔ na amewɔnuwo ƒe nɔme o. Le sexe a été déshumanisé. Eye womegatsɔ asixɔxɔ na amewɔnu ƒe nɔnɔme o. Il n'entre plus, voyez, dans le cadre d'une relation aimante, responsable, mais il est considéré comme un sport. Eye megagena ɖe afi si ke gbɔdɔdɔŋutidɔwɔwɔ le nɔnɔme nyuietɔ la nu tso aƒetɔ la gbɔ la le o ke boŋ la wova zenɛ abe kametedɔwɔnu ɖe ene. Récemment, il y a eu, voyez, comment vous appelez ça? Ça s'est passé où? En Suède, c'est ça? Medzidzi me ɖe dzɔ sie. Championnat européen du sexe. Wobe Europe tɔ si ke ne xɔ ekplu gã le gbɔdɔdɔ ƒe kpakpo dzi. Et il y a, voyez, des cabarets appelés VIP ou des endroits où il y a ce sport, voyez, et il y a des jurys, le jury est là et puis on note, voyez, le plus performant. Abomination. Je crois qu'abomination n'est pas fort. En anglais, ce serait plus fort. Abomination. Eye ahanoƒe aɖewo le zãɖaka ɖewo me le go aɖewo me le ke boŋ la afi ma la ke boŋ afi ma wɔna nu ka eye amewo nɔ afi ma nye woaƒe ʋɔnudrɔ̃la nenye ame si ke atso nya me nye si ame sia gblɔ be midze dzi alo mikpa ke boŋ la woanɔ afi ma eye amewo yina ɖe gbɔdɔdɔ nɔnɔme dzi woagblɔ be o ewɔe ne de sẽ nyuietɔ ewɔe nyuie wò ya mete wu nu nyui o me game mesu na wo ya ke alo eto gamea dzi kpakple tɔwo enye ŋunyɔnu. Ouais, vous savez, dans ces conditions, Minya le nɔnɔme sia me la nu il sia n'est pas me la étonnant que les relations sexuelles, voyez, soient données en spectacle. Mewɔ Puisque le sexe a été comment? Déshumanisé. Le ale enu sia ta la ke boŋ la gbɔdɔdɔ nɔnɔme ta la meganye nu wòakɔ be woaɖi ɖe gaglãgbe o elabena Dans le temps de nos parents. Elabena wogbagatso asixɔxɔ ne Tu ta veux voir ce qui se trouve dans l'entrejambe d'une femme. Tu dois payer la dot. Eye mi míatɔwo Tu ƒe dois game lutter. Nous ne parlons pas à l'époque où on portait kanebi. Non. Menye ga yi me ke Une époque récente où les femmes s'habillaient correctement. Eye menye ga yi me ke nye be amewo nudodo si ke wodona nye be kamebiwo dona be gama me vɔ gake yi me ke wònye be amewo akɔ ŋkume gblɔ bena wola tsɔ nu ama dzi nyateƒetɔ la. Tu ne peux pas. Mate ŋui o. Les jupes, ça descendait bien. Ne be wodo kpoyokpoyo la kaka afɔ gɔme Mais vana. aujourd'hui, Vɔ egbe la les gens ne portent plus, voyez, mini-jupe. Ils portent ce qu'on appelle les petites, voyez, culottes. Eye amewo megadona kpoyokpoyoe dzi o vɔ gake nu ka atakpui tsokui aɖe wodona. Tsokoe. Nous sommes en train d'aller où? Afi ka yi ne mi Qu'est-ce que nos enfants vont devenir Nu ka zu ge mía viwo dans un gbɔna o? Avenir proche? Le ƒe siwo le ŋgɔ gbɔna o. La pornographie a des effets. Gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ la eƒe dɔwɔɖamedziwo Ce le. que les hommes lisent. Enu si amewo xlẽna et regardent yewo kpɔna a beaucoup d'effets sur eux. Eɖo dɔ ɖe ame dzi ɖo Ce que les sɔgbɔ. Hommes Nu lisent si amewo xlẽna et regardent eye wokpɔna ko a la beaucoup d'effets sur eux. Eɖo dɔ ɖe ame dzi be nu La pornographie ne se trouve pas seulement sur, voyez, les sites pornographiques ou bien les plateformes sur YouTube et autres. Vous les avez aussi dans les documents, les revues. Eye gbɔdɔ nɔnɔmetratɔ la menye be YouTube dzi, Facebook dzi ko nakpɔ emawo le o vɔ gake ne yi ɖe agbalẽ aɖewo wowɔ agbalẽa woŋlɔ agbalẽ aɖewo tɔxɛ ku ɖe wo ŋuti. Et nous avons été pris dans le piège même en tant que croyants. Il y a des auteurs chrétiens écrivant sur le mariage. Voyez, nous ont dessiné, ouais, photographié quelques ébats sexuels, des positions à prendre. C'est le piège dans lequel nous étions tombés. Eye mía akristotɔwo xɔsetɔtɔ gɔ̃ hã la míva ge ɖe mɔɖeɖe aɖe me nye bena kristotɔ aɖewo ŋlɔ agbalẽ alo wogblɔ nyadɔdɔ ku ɖe gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔme ŋuti be nɔnɔme ya si ke me nanɔ kpakple tɔwo eye woɖee fia ŋutɔ gɔ̃ hã eye ame geɖewo Qui ge ɖe eme. Avait enseigné à Adam et Ève comment aller ensemble? Eye ame kae fia Adam kpakple Eva leke woadɔ ɖoe? Ça ne s'enseigne pas. Womefiana ame ɖeke o. Ouais, les gens finiront par se retrouver là-bas. Eye womefiana ame o amea ŋutɔ godoa woava de dzesi nu si wònyea tsi le La pornographie a des effets néfastes sur ceux, voyez, qui s'y adonnent. Eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ la eɖo dɔ ɖe ame dzi akpasagatɔ ɖe ame si ke wɔ eŋuti dɔ la dzi. Un exemple Kpɔ ɖe me ou un effet. Alo eƒe dɔ La ɖe ame dzi pornographie ɖeka. Engendre la dépendance sexuelle. Eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ la eɖo gbɔdɔdɔ ŋutitɔ hã fia vɔ. Plus on s'y plonge, eyi me ke nanɔ eye to yi le me la plus cela devient indispensable. Eye nenema wòagava nɔ ne mewɔe ma vɔ alo anɔ On vevie vevie na cherche o. Inlassablement, voyez, du matériel plus corsé, plus pervers. Eye wodina nu si ke nye gbotonuwo wodinɛ vevie ŋutɔ godo be yeate ɖe eŋuti gake tɔ Jusqu'à, voyez, la dépendance totale. Xala se si me ke ne mewɔe o ma vɔ la me. Et puis quand la dépendance est là, nenye be eva ɖo afi ma ya la ko la on doit passer aux actes soi-même. Azɔ eɖo la ŋutɔ ɖo la yi dɔa dzi. On doit passer aux actes. Eɖo la yi ɖe dɔa dzi alo la wɔ eŋuti dɔ. Deuxième effet de la pornographie, voyez, c'est des pathologies, pathologies sexuelles, eye des maladies sexuelles. Eye gbɔdɔ nɔnɔmetratɔ kpɔkpɔ be dɔ be ŋuti dɔ sia la ehena dɔléle ne amewɔnu me hã va na ye. Les gens pensent que les maladies sexuelles, c'est quand on passe à l'acte seulement qu'on les attrape, VIH, gonococie, syphilis, voyez, etc. Eye amewo bunɛ bena ke boŋ la nenye be ele gbɔdɔdɔ nɔnɔme gbɔdɔdɔ be nɔnɔme si ke ko ye ko me woléna dɔ sia le si ye gonococie syphilis. Les gens qui sont exposés à la pornographie risquent d'être affectés sur le plan sexuel. Eye ame siwo tsɔ ɖokui ɖo anyi ɖe gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ ŋutidɔwɔla ke boŋ la ale abe nu sia ava va me nɔ le wo gbɔdɔdɔ akpa godzi. Selon l'enquête du docteur le dɔkita ɖe ƒe numekuku nu la qu'on appelle Jennings Bryant, eye ne be James Brian voyez, deux tiers des hommes amegbetɔ eve ɖe tɔ dzi le et 40% des femmes interrogées gbagble nyɔnu 40% dzi si ke wobia nyawo se la ont affirmé, voyez, vouloir essayer certains des comportements sexuels qu'ils avaient observés dans les films et magazines pornographiques. Eye woƒoe me be agbenɔ ƒomevi aɖewo zɔzɔme ƒomevi aɖe yiwo te xɔ ɖe yewo ɖokui me tso gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ kpɔkpɔwo dzi le taɖamɔwo dzi kpakple agbalẽ aɖewo si ke woŋlɔ ku ɖe gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔmewo ŋuti la. Donc c'est une pathologie sexuelle. Ke boŋ eno gblɔgblɔ nye be dɔléle le Ils ont vu ça, voyez, ils ont voulu copier ça, donc ils ont attrapé la maladie. Wokpɔe wodzi be yewoasrɔ̃e wɔ. Parce wolé dɔ. Que la pornographie est une maladie, donc elle est contagieuse. Elabe gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ la dɔléle wònye wobe nena ame gbɔ. Pour nous les croyants, c'est une maladie grave. Ne mía xɔsetɔwo la dɔléle vɔ̃ɖi wònye. C'est l'animosité. Eye elã nuwɔwɔ wònye. C'est un acte insensé. C'est un acte contre, voyez, les règlements bibliques. Enye tagbɔ gbegblẽ nuwɔwɔ enye nuwɔwɔ ɖe si ke tsitre ɖe Biblia ƒe ɖoɖo ŋuti. Donc la pornographie a vraiment un impact sur le comportement des gens. Parce que ces couples interrogés, voyez, d'après l'enquête, disent qu'ils ne faisaient pas de telles pratiques. Mais c'est quand ils ont vu, eux aussi, ils ont commencé à faire. Donc ça a des impacts. Eya ta gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔ ŋutidɔwɔla ke boŋ ewɔ adɔ akpasagatɔ ɖe ame ƒe agbenɔnɔ ƒe nɔnɔmewo dzi elabena ame geɖe ale sisi ke wobia nyawo se la wogblɔ be tsã yewomewɔnɛ ale o vɔ eyi me ke yewokpɔ nu sia eye yewoxlẽ eŋutidɔ la yewova dze ewɔwɔ. Et puis l'enquête a révélé eye numekukua ɖe fia bena Qu'après plus de 6 semaines d'exposition ou bien d'emprise de la pornographie, Eye ne ame tsɔ ɖokui ɖe anyi wu kɔsiɖa 6 ene na nɔnɔmetɔtɔ kpɔɖɔtɔ nɔnɔmetatɔ les la, attitudes et les sentiments de ces personnes se modifient. Eye amea ƒe seselãme Ils se kpakple eƒe modifiaient. amea ƒe seselãme kpakple eƒe agbenɔnɔ la enɔ tɔtrɔm, edzena Donc tɔtrɔm. L'exposition à la pornographie est le plus grand facteur, voyez, de déviance sexuelle Eye ame ate chez ɖokui les adolescents surtout. Eye ame ate ɖokui ɖo anyi kpɔɖɔtɔ nɔnɔmetatɔ kpɔkpɔ alo ewɔwɔ ŋutidɔ la ehena trɔtrɔ va ame ƒe agbe Déviance sexuelle. Kpɔɖɔtɔ me ma kpasaka ŋutidɔ wɔ. Voilà. Et surtout chez les adolescents. Vevietɔ le sɔhɛ magblɔ sɔhɛ ƒe akpa godzi. Cela les pousse à participer à des relations sexuelles de groupe. Eye etutu na wo bena woayi ɖe gbɔlɔtɔ hahotɔ ŋutidɔwɔwɔ. Vous avez vu entendre des trucs qui se passaient dans les établissements, dans des lycées. Voilà. Donc c'est ce qui conduit la pornographie. Eye miakpɔ be ga ɖe me va ɖi le míaƒe dua me le afi sia be nenema sukuluviwo wɔ gbɔdɔ ŋutidɔ le woƒe sukuxɔme kpakple tɔwo eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔe kplɔna ame yina numɔ. Cela les pousse à des aventures, voyez, homosexuelles et à des déviances sexuelles graves. Eye etutu na wo bena wova yina ɖe gbɔdɔdɔ si ke nye akpasagatɔ ŋutsu kpakple ŋutsu ƒe ɖeɖe ƒe akpagodzitɔ gɔ̃ hã egɔme wotrɔ kpo na gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔmea Un tɔtrɔa. Autre effet, voyez, néfaste de la pornographie, ce sont des souvenirs indésirables graves. Quand tu t'adonnes à ça, tu voyez, tu vas garder des souvenirs indésirables graves. Eye nu si ke ye nu sia gawɔna ɖe ame dzi ale gbegbe lae nye bena ava ɖo tɔme aɖe si ke wòanye be alo megbenya ɖe si ke mate ŋlɔ be kpɔ gbe ne va la anɔ tɔtɔ o alo anɔ tsaka o. Ça ne quitte pas ta tête. Madzo le tame nɔ kpɔ On gbeɖe o. appelle ça bottom power. Eye ne bena mepi me ŋusẽ. Yeah. Donc l'exposition à des stimuli pornographiques Eye atsɔ ɖokuiwo ɖe anyi na gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe me tso te na meme la. Très bien. Très très bien. L'exposition à des stimuli pornographiques Eye atsɔ ɖokuiwo ɖe anyi na gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe seselelãme si alo tso si laisse wɔ ɖe des go na me la. Souvenirs impérissables. Eye eɖa asi tsɔme va yi ƒe nya ɖe si ke metrɔna le ame ƒe agbe me kpɔ Souvenirs gbeɖe o. impérissables des images et des expériences qui peuvent refaire surface à l'improviste, hein, au moment où même vous ne voulez pas. Enye tsava ƒe nya ƒe nɔnɔme alo ƒe dzedzeme alo ƒe kekle aɖe si ke wòanye be anɔ anyi ko la godo ava dze le sume na wo ava dze ma ɖo ŋku ne tse gake ava va godogodo nenema ko na ema. Ce que tu avais l'habitude de regarder, ça revient, ça refait surface, ça te dérange, ça te souille. Eye nu si ke ne kpɔna tsã la anɔ nɔ vavam na wo agatrɔ nɔ anɔ vavam na nɔ vavam na wo anɔ ɖi ƒom Le ɖokuiwò. Cerveau de celui qui s'expose à la pornographie est infesté d'images de scènes sexuelles. Eye ame si ke tsɔ ɖokui ɖo anyi na gbɔdɔnɔmetatɔ la ƒe tamesusu la etona ko le gbɔdɔ ƒe akpagodzi me. Voilà, son cerveau est infesté, voyez, d'images de scènes sexuelles. Anye be gbɔdɔtɔ ƒe nɔnɔme ma xɔna eƒe tamesusu tena se. Elles reviennent à l'esprit spontanément, même quand on veut même oublier ça. Voilà, quand on désire oublier ça. Etrɔ vana dzena anɔ dzedzem le amea ƒe tamesusu me nenye be amea di be yeaŋlɔ be ŋutɔ gɔ̃ hã la megate ŋlɔ be o anɔ Un va autre me effet, ceux qui se donnent à la pornographie ont de l'irrespect envers les femmes. Eye eme Si tsonu je aɖe sais que tu regardes la pornographie, moi en tant que femme, je ne vais pas te marier. Eme tsonu aɖe alo dɔwɔɖamedzitɔ aɖewo si ke dzona gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe akpagodzi na ame la nye bena ame ma meva dena bubu nyɔnu ŋuti o labe kpɔa nyɔnu megadena bubu ŋuti o vɔ ne menya be wò nye ame si ke wɔna gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ be nane la nye me menye nyɔnu menye nye mele ɖe o Parce ke que o. Dans les actes pornographiques, ce n'est pas d'amour comme Dieu l'a conçu, hein. Il y a l'amour violent. Il y a des pratiques pas possibles. Il y a la violence. On tape, on fait des choses. Ouais, n'importe quoi. Des choses bizarres. Elabe le gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe wɔwɔ ƒe nɔnɔmewo me la ke menye be lɔlɔ vavã ɖe ɖe go lɔlɔ va ɖe go vɔ gake la amea aƒo amea ekale nane alo makɔmakɔ menɔ masɔmasɔ menɔmea ɖe ada ela nuwɔ ƒe nɔmea ɖe nɔ nɔnɔme mawo me. Irrespect envers les femmes. Eye bubu ma de nyɔnu ŋuti. La pornographie est une distraction essentiellement masculine Eye qui contribue à rabaisser les femmes. Gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ enye enu si ke ɖe nyɔnu ƒe nyenye ƒe nɔnɔme megale anyi o ke boŋ nye be ena be nyɔnuwo didi le woƒe nɔnɔmewo me. Autre effet, Eme tso nu bubu si ke gavana la quand tu t'adonnes à la pornographie, nye tsɔ ɖokuiwo de asi ne gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ la tu auras des attentes sexuelles irréalistes. Eye anɔ nɔ te kpɔ. Gbɔdɔdɔ si Vis-à-vis de ta femme, quoi. Gbɔdɔdɔ si ke mele nɔnɔme la nu le srɔ̃ ŋutɔ Des attentes sexuelles irréalistes. C'est-à-dire que tu veux certaines performances, alors que c'est irréaliste. C'est ce que tu as l'habitude de voir. Tu penses que tu peux avoir ça auprès de ta femme. Ça détruit les couples. Eye nenema anɔ gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔme aɖewo dim si ke mele teƒe o la le srɔ̃ ŋutɔ gbɔ gɔ̃ hã abe ne nɔnɔme vɔ gake mele nenema o. Ta femme n'est pas une prostituée. Eye srɔ̃ menye gbolo. Tu vas vouloir qu'elle te fasse des choses comme tu as l'habitude de regarder. Voyez, dans les films pornographiques. Ça détruit le couple. Ava nɔ didim bena ne wɔe ne ye abe ale si ke ye kpɔe le gbɔdɔdɔ nɔnɔmetata tɔme ene nu sia gblẽna srɔ̃tɔwo Donc, la dome. Pornographie incite à regarder, voyez, ou bien à rechercher des performances sexuelles irréalistes. Gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ la etutuna me be wodzina be yeaɖo ŋusẽ to ƒomevi aɖe le gbɔdɔdɔ ƒe akpa godzi ŋusẽ ƒomevi aɖe nɔ esi le si ke mele teƒe o la. Et en cherchant des performances sexuelles irréalistes, tu vas aller voir monsieur Vodounake qui te dit qu'il a des médicaments qui prolongent ton bâton. Eye eyi me ke wòadi be anɔ dim be yeava ɖo ŋusẽ tsɔ ale si ke wòle gbɔdɔdɔ ƒe akpa godzi la ke bo nava yi ɖe ŋutsu Vodunake gbɔ eye wòagblɔ be atike aɖe li ana bena wò akakpovia na didi vie. Voilà, tu es en train de te perdre. Ke boŋ ele bubum vɔ ye ma. Et tu auras du mal maintenant à porter des pantalons. Eye azɔ la atawui legbea hã magate nɔ dom o. L'homme qui a contemplé très souvent des photos retouchées, séduisantes des filles, il n'apprécie plus sa femme. Eye ŋutsu Vous siwo pensez que c'est comme ça les femmes là sont? Ce sont des trucs retouchés. Eye ŋutsu siwo doa go akpɔ be taflo aɖe si wowɔ nyɔnu aɖe ƒe nɔnɔme le edzi wowɔe ɖo ɖe eƒe nɔnɔme le mlo ɖo ɖe ale gbegbe la agblɔ be ye srɔ̃ ɖe nɔ nenema ena hena gbegblẽ va na woƒe agbe me. On retouche les photos de ces femmes. Eye nyɔnu yawo me foto la Les rendent plus séduisantes. Eye wowɔe ne ɖe bena woble ame tena ame ɖo ɖe Quand tu adores, nenye be ema dzɔ dzi na ŋutɔ la cela risque, voyez, d'altérer, voyez, ta, voyez, manière de voir ta femme. Eye ava na bena le si ke ne kpɔna srɔ̃ ɖo la maganɔ nenema o. Et tu ne pourras même pas accepter le charme de ta femme. Eye magalɔ srɔ̃ Le charme naturel de ta femme. Lɔlɔ si ke alo lɔlɔ si ke le srɔ̃ ŋu na wo la magate nɔ Même si elle est attrayante. Vous voyez que c'est du poison. Mikpɔ nu sia be mekpɔ nu sia be aɖi wònye o. Vous voyez que c'est du poison. Mi le kpɔm azɔ be aɖi nye nu sia. Un enfant de Dieu ne peut pas s'adonner à de telles choses. Mawu vi mate matsɔ ɖokui na nu siawo tɔgbi o. Vous avez péché contre Dieu, vous qui l'avez fait. Mi ame siwo mi da vo le Mawu ŋuti. Vous avez déshonoré le Dieu saint. Eye mi mede bu Mawu kɔkɔe la ŋuti o. Vous avez trahi la race des saints. Eye ame kɔkɔe ƒe dzidzime la mi de wo asi. Un autre effet, c'est la peur, la honte, la culpabilité. Dɔwɔɖeamedzi wu ke hã gahena vana la ye nye vɔvɔ̃, ame ɖokui nutsotso alo nyatsɔ ɖe ame ɖokui ŋuti. On a peur de se faire découvrir par ses parents, ses amis, son pasteur. Anɔ vɔvɔ̃m bena Yehowa aɖeke megava nya be le eme o ye nɔ ye tɔ ye ƒe pastor. Écoutez-moi bien. Cette peur-là Vɔvɔ̃ sia la peut entraver l'épanouissement sexuel ultérieur. Eye ate ma axe mɔ na nyo alo vivisese si ke le gbɔdɔ ƒe akpa godzi nyuietɔ la axe mɔ nɛ na wò. Demain, vous aurez des problèmes au niveau sexuel avec votre femme. Etsɔ si ke gbɔna la migava ɖo kuxi le gbɔdɔ ƒe akpa godzi kpakple mia Vous avez srɔ̃. Été pressé, non? Elabe mi titi do ŋgɔ alo. Vous avez juste été pressé pour être en retard. Eye ɖeko mi titi do ŋgɔ be miava tsi megbe dome. Vous serez disjoncté. Nenema ŋusẽ magava nɔ mia si o. Puisque cette pratique, voyez, inclut l'œuvre des démons, un démon va s'asseoir sur vos couilles. Elabe yi me ke nu sia ŋuti dɔwɔwɔ gbɔgbɔvɔ ƒe dɔwɔwɔ dzi wòtona ta la ke bo gbɔgbɔvɔ la va na anyi ɖe ne ku dzi na wò. Voilà. Et va téléguider vos cordes, voyez, génitales. Eye ya nɔ wò amewɔnu ƒe ka siwo na wò ɖe azɔ nyui la anɔ yiƒe dɔ alo anɔ kplɔ me ya nɔ dɔ anɔ zãme. Affaiblir vos cordes génitales. Nenema wòava gbɔdzɔ miaƒe amewɔnu ƒe ka alo ƒe ŋusẽ ƒe kawo. Et vous deviendrez un wélé wélé. Nenema miava zu Wélé wélé. Wele wele ma. Praise the living God. Akafu ne Mawu. Je sais que tous ceux qui m'écoutent, beaucoup sont dedans. Menye be ame siwo katã le to ɖom la ame geɖewo le eme. Je suis là pour te décourager. Meli be maɖe dzi le ƒo na le nu sia me wɔ me. La pornographie Gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ encourage ce que la Bible interdit. Eya ma dea dzi ƒo na nu si ke Mawu Biblia nu si ke tsitre Biblia tɔ ŋuti la. La pornographie encourage ce que la Bible interdit. Eye gbɔdɔnɔnɔmetatɔ la, enana be wowɔna nu si ke Biblia gbe la. Visualiser, voyez la nudité des gens. Eye akpɔ ame ƒe amame. Vendre le sexe. Eye adzra La prostitution. Awɔ gbolo. L'immoralité sexuelle. Makɔmakɔnyenye gbɔdɔdɔtsidɔwɔwɔ. Parce que ce sont, voyez, ceux qui se donnent à ça le font pour de l'argent. C'est leur travail, ils sont payés. Elabena ame siwo tsɔ wo ɖokui na nu siawo mewɔ la, wowɔnɛ hena ga ye elabe woxena fe na wo, wodzranɛ wotuna fe na wo. Je prie Dieu Medo gbe ɖa ne Mawu de nous délivrer de telles pratiques. Be ne ɖe ga mi le nu sia ŋuti dɔwɔwɔ me. Alors nous allons parler maintenant des conséquences de la pornographie. Azɔ míaƒo ƒu ku ɖe gbɔdɔnɔnɔmetatɔ ƒe nu si wòhena vana lãme dzi la dzi. Ce ne sont pas des effets ni les causes. Eye menye esiwo henɛ vana o ye wònye o. Je veux ici Afi vous sia la, parler de ce que la pornographie pousse les gens à faire. Eye afi sia medi maƒo ƒu na mi enu si ke gbɔdɔnɔnɔmetatɔ tutuna me wowɔna la. Conséquence de la pornographie. Eye gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ La dɔ pornographie conduit à d'autres perversions sexuelles, perversité sexuelle. Gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ ekplɔna mi yina ɖe gbɔdɔdɔ ƒe kpototro bubuwo me. Vous ne pouvez pas visualiser les images pornographiques sans vous masturber. Mi mate ma kpɔ Première conséquence de la pornographie, la masturbation. Enu si ke gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ tutuna me wowɔna la gbãtɔ, mi mate ma kpɔe eyi me ke mi ma ɖe tsi le mia ɖokui ŋuti o alo ma tutu mi ma ɖe tsi le mia ɖokui ŋuti o. La masturbation. Tsi le ame ɖokui ŋuti wòhena vana. La masturbation. Tsi le ame ɖokui ŋuti. Vous pouvez consulter mon livre Jeune, où vas-tu? Voyez, ou bien le traité La masturbation, est-ce un péché? Vous aurez beaucoup d'explications. Eye miate ma kpɔ agbalẽ si ke meŋlɔ eye ke meta nye be sɔhɛ afi ka yimee nèle ke boŋ kpakple nyakakagbalẽ vi aɖe si ke meŋlɔ ye bena tsi le ame ɖokui ŋuti ɖe wònye nu vɔ̃a ne mi ke ɖe eŋuti la miakpɔ nu geɖe siwo ku ɖe gbɔdɔdɔ nɔnɔme tsi le ame ɖokui ŋuti Vous avez ce traité, Mikpɔ Mawu nyakakagbalẽ vi sia. La masturbation, est-ce un péché? Ebe tsi le ame ɖokui ŋuti ɖe nu vɔ̃ wònye mahã. C'est un traité qui peut vous aider à vous en défaire. Enye míawo nyakakagbalẽ vi sia te ma kpe ɖe mia ŋuti be miama ɖa tso nɔnɔme ma gbɔ. Quelle que soit votre confession religieuse, entrez en contact avec notre centre et vous aurez, voyez, ce traité. Vous pouvez le multiplier pour votre jeunesse. Voyez, ça va beaucoup les aider. S'il vous plaît, pasteur, nous sommes là pour nous aider. Ce traité est très efficace. Kristotɔ ƒuƒoƒe ka kee mi yina o la, ke boŋ la mele ɖe kuku na mi bena midze agbagba be miate ŋu ado go miaƒe enɔƒea eye enye pastɔ, enye hameƒoƒo hamedawo, fiana nusɔƒe kpakple tɔwo la, dze agbagba nàdi mawunyakakagbalẽvi sia eye nàmee na tɔwo ate ŋu awɔ dɔ geɖe le miaƒe agbe me. Et cela va beaucoup les aider. Eya le akpe ɖe amewo ŋuti geɖe. Et ils vont s'en défaire. Eye woama ɖa tso tsiɖelameɖokuitsi gbɔ. Alors, nous parlons de la masturbation. Míeƒo ƒu ku ɖe tsiɖelameɖokui ŋuti. C'est quoi la masturbation? Nu kae nye tsiɖelameɖokui alo asiteameɖokui ŋuti o? Il y en a qui le font qui ne savent pas ce que c'est. Ame aɖewo wɔnɛ vɔ gake womenya nu si wònye o. La masturbation est une excitation manuelle des organes génitaux externes dans le but de provoquer le plaisir sexuel. Tsiɖelameɖokui ŋuti enye asite ame ƒe amewɔnu ŋuti bena wòate ŋu ahe seselelãme ɖe go ahe dzidzeme ɖe va. C'est une excitation manuelle de ses propres organes génitaux. Enye ade asi wò amewɔnu ŋuti bena ne seselelãme nage ɖe eme. Notez bien que le plaisir sexuel est réservé, voyez, selon la parole de Dieu, aux couples régulièrement mariés. Miɖo la nye alea bena le Mawu ƒe nya la nu la, gbɔdɔdɔ ƒe vivisese la ke boŋ srɔ̃tɔwo ye Mawu ɖoe Vous anyi n'êtes na. pas marié, pourquoi provoquez-vous le plaisir sexuel? Eye mi mekpɔ ɖe srɔ̃ haɖe o, nu ka ta miava de dzo miaƒe gbɔdɔdɔ ƒe nɔnɔme La Bible dit me o? dans 1 Corinthiens chapitre 7, Biblia gblɔ le Korintɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ etame adrelia me. le verset 2. Kpukpui ame evelia. Toutefois, pour éviter l'impudicité, que chacun ait sa femme et que chaque femme ait son mari. Que le mari rende à sa femme ce qu'il lui doit et que la femme agisse de même envers son mari. La femme n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est le mari. Et pareillement, le mari n'a pas autorité sur son propre corps, mais c'est la femme. Nous voyons ici même que même si vous êtes régulièrement marié, on dit que la femme n'a pas autorité sur son propre corps. Vous voyez, un homme régulièrement marié ne doit pas aussi se masturber. Eye míekpɔe le afi sia bena ke boŋ la, nenye be nyɔnu kpakple ŋutsuwo ɖe wo nɔewo ŋutɔ kɔ be nyɔnua meɖo ŋusẽ ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋutilã dzi o eye nenema ke ŋutsua hã maɖe tsi le ye ŋutɔ ɖokui dzi o. Faites attention à tout ce que vous lisez Mikpɔ et mia ɖokui dzi. écoutez Mikpɔ sur les réseaux sociaux. Mikpɔ mia ɖokui dzi ku ɖe nu siwo miexlẽna, nu siwo miesena kpɔna le daɖamawo dzi la dzi. Voyez, il y a des enseignements empoisonnés sur les réseaux sociaux qui vous font croire qu'il n'y a pas de mal à se masturber. Eye nufiafia aɖi wɔametɔ aɖewo le taɖamɔ dzi le tsaɖi me eye woana bena miase gɔme bena ne ɖe tsi le ɖokuiwo ŋuti me nu vɔ wònye o. Cette pratique attire l'esprit de honte dans votre vie. Eye nu sia ŋuti dɔwɔla ehena ŋukpe ƒe gbɔgbɔ va na miaƒe agbe me. Elle vous pousse, voyez, à vous recroqueviller sur vous-même. Ele atutum bena miakpɔ be misu ne mia ŋutɔ mia ɖokuiwo. Elle pollue vos pensées Eye wòaƒo ɖi miaƒe et tamesusu. Vous met dans les chaînes de la culpabilité. Eye wòatsɔ mi de ame ɖokui tsotso ƒe kɔsɔkɔsɔ me. Le Seigneur nous dit dans Matthieu chapitre 5, 28, Biblia aƒetɔ gblɔ mi le Mateo ƒe agbalẽ tamatɔ kpukpui 29. Parle de notre Seigneur Jésus-Christ. Míaƒetɔ Yesu ƒe nya si wògblɔ na mí. S'il est ton Seigneur, tu dois l'écouter. Nenye wò aƒetɔ la eɖo la ɖo to ya ma. Il dit, mais moi je vous dis que quiconque regarde une femme pour la convoiter a déjà commis un adultère avec elle dans son cœur. Que tu as regardé la femme, tu l'as convoitée. Maintenant, toi, tu vas pour regarder la nudité des femmes. Oui, tu es déjà dans le péché, tu es déjà dans l'immoralité, tu es déjà dans l'adultère. Ke nye la mele egblɔm na mi bena ame sia ame si kpɔ nyɔnu aɖe wòdzroe la le dzodzroe la ewɔ ahasi kpli le eƒe dzime xoxo ke boŋ la nenye be ele alea ke boŋ woawo dzi nana ta ɖe mɔ dzi akpɔ ame ƒe ama kpakple tɔ la ke boŋ ne wɔ ahasi le wɔ madre. Si regarder, convoiter, c'est déjà commettre adultère. Voyez, qu'en est-il du fait que tu prends tes mains et tu t'excites, voyez, sexuellement? Nenye be eya ma kpɔe eye wòdzroe la ewɔ ahasi vɔ ke boŋ kakaka wòava yi woane va yi keke ne va tsɔ wò asi de dzo ɖokuiwò alo Parce de qu'on ɖokuiwò dzi. S'excite sexuellement en ayant en image peut-être une sœur qu'on a localisée dans l'église. Vous voyez, donc on a les pensées sur elle et on se masturbe. Voilà. Elabena wodena gbɔdɔdɔ ƒe dzo alo ƒe seselãme ƒe dzo sia ame ɖokui me alo tsi le ame ɖokui ŋuti sia eye amea ƒe susu anɔ nɔvinyɔnu aɖe le hame si ke wòkpɔ eƒe ŋku le dzi bena ame ya ye srɔ̃a nye tɔgbi nene tɔgbi la ke boŋ la eye wòaɖe tsi le ɖokui ŋuti le amea ƒe nɔnɔme dzedzeme si ke le eƒe tame vam la me. Beaucoup de frères ont déjà naknaisé les sœurs. Eye nɔviŋutsu geɖewo wonaknaise nɔvi geɖewo va yi. Beaucoup de sœurs ont limé les frères. Eye nene nɔvinyɔnu geɖewo wosã pepa nɔviŋutsu geɖewo Beaucoup va de yi vɔ. Sœurs ont limé leur pasteur. Eye nenema nɔvinyɔnu geɖewo wosã pepa woaƒe pastɔwo va yi vɔ. Je prie Dieu qui nous délivre. Medo gbe ne Mawu be ne ɖe ga mi le eme. Seigneur, sanctifie ton église. Aƒetɔ kɔ wò hamea ŋuti. La Bible nous enseigne que la sexualité doit se pratiquer à deux. Ce n'est pas qu'il faut le faire soi-même. Donc la masturbation est antiscripturaire. Biblia fia mi kɔtɔe be gbɔdɔdɔŋutidɔwɔla ame eve dome woanɔ ŋutsu kple nyɔnu srɔ̃tɔwo dome Légalement woanɔ. Marié. Eye me ke wo ɖeka nava tsɔ o ɖeka nava wɔe la ele Biblia ƒe mele Biblia tɔ nu o. Donc Dieu a conçu l'homme et la femme pour que chacun se complète et devienne, voyez, et se complète sexuellement. Voilà ce que je peux dire. Eye nya si medzi be gblɔ nye bena Mawu wɔ ŋutsu kpakple nyɔnu bena woate ŋu akpɔ woƒe hiahiãwo tso woa nɔewo gbɔ. Praise the living God. Kafu ne Mawu. Donc la masturbation n'entre pas du tout, voyez, dans ce que la parole de Dieu enseigne. Eya Pas du ta tout. Tsiɖelameɖokui ŋuti la le Biblia ƒe nyagblɔnu la ya tɔ medzɔ ɖe edzi kpɔ gbeɖegbeɖe o mele eme ao. Il y a certains docteurs irrégénérés, des gens qui sont de la santé, qui vous diront que ça n'a aucun effet. Voilà, ça c'est le monde. Chez nous, Dieu dit que ça a de mauvaises conséquences sur ses enfants. Eye dɔkta ɖewo si ke womexɔ gbɔgbadzi o la ke boŋ le woƒe nufiafia nu woate ŋu agblɔ gblɔ bena tsiɖelameɖokui ŋuti mewɔ naneke le ame ƒe susu dzi o kpakple tɔwo gbɔ le mía Mawu viwo gbɔ le Mawu ƒe nya la nu la ewɔa dɔ akpasa. Parce que la masturbation implique nécessairement des pensées impudiques et impies. Or, Dieu dit, rien de souillé n'entrera au ciel. Elabena tsiɖelameɖokui ŋuti godo la ele susu makɔmakɔ he ge ava susu me na wò naƒo ɖi ɖokuiwò vɔ gake Biblia gblɔ be nu makɔmakɔ aɖeke mele gegbe ɖe Mawu ƒe fiaɖuƒe la me o. Proverbe chapitre 16, le verset 30. Lododo ƒe agbalẽ tame 60 kpukpui 30. Proverbe chapitre 16. Lododo ƒe agbalẽ tame 60. Proverbe chapitre 16, le verset 30. Lododo ƒe agbalẽ tame 60 kpukpui 30. Celui qui ferme les yeux pour se livrer à des pensées perverses, vous voyez. Ame si mia ŋku la eɖo vɔ ɖe tame. Quand les gens se masturbent, ils ferment les yeux. Eye ne amewo le tsi ɖe ɖokui ŋuti womiana ŋku. Et ils visualisent, vous voyez, dans leur esprit, vous voyez, un frère ou une sœur. Eye woanɔ nɔviŋutsu alo nɔvinyɔnu aɖe kpɔm le woƒe susu me woƒe Et ils gbɔgbɔ se me. Masturbent. Eye woanɔ tsi ɖem le wo ɖokuiwo Vous dzi. voyez, en se disant qu'ils sont en train de faire ça avec elle. Eye anɔ gbɔgblɔm ɖe ɖokui bena ye. Ye gba ye gba kpli le ewɔ me. Ou bien avec lui. Alo ye gba kpli nɔvi ŋutsua ye le wɔ Les me. Écritures disent: Ŋɔŋlɔ kɔkɔewo gblɔ Celui bena. qui ferme les yeux pour se livrer à des pensées perverses, celui qui se mord les lèvres a déjà commis le mal, a déjà consommé le mal. Ame si mia Se ŋku la. masturber, c'est consommer le mal. Ame si mia ŋku la eɖo vɔ ɖe tame ke bo ame si fa nu yi ɖe nume goŋgoŋ la ewɔ vɔ ɖe ewɔ vɔ de goe xoxo. Celui qui se mord les lèvres en disant: Cette sœur, aïe, Eye ame la si Bible dit que tu as déjà fait. Ame si fa eƒe nu yi ɖe nume alo be nɔvi nyɔnu ya ee ke boŋ ɛ ɛ Biblia gblɔ be ewɔ xoxo vɔ. La Bible dit que tu te mords les lèvres. Biblia gblɔ be efa nu yi ɖe nume goŋgoŋ. Ça y est, ça Gblɔ be lé nu yi ɖe me. Ce n'était pas Dieu. Be ne menye Mawu ta o la. La Bible dit que tu as consommé le mal. Biblia gblɔ be ewɔ vɔa xoxo vɔ ewɔe de goe. Tu as consommé le mal. Egblɔ be ewɔ vɔa de goe. Si c'est pas que j'étais marié. Ne menye ɖe me ɖe srɔ̃ vɔ la. Feu rouge. Toti. Vous voyez, nous avons tout ça là dans les Écritures. Mikpɔ nu siawo katã le ŋɔŋlɔ kɔkɔe la me. Mais ça ne nous intéresse pas. Vɔ gake mele nane mi vevie o. Celui qui ferme les yeux pour se livrer à des pensées perverses. Be ame si mia ŋku la ɖo vɔ ɖe tame. Celui qui se mord les lèvres a déjà consommé le mal. Ame si fa nu yi ɖe nume goŋgoŋ la ewɔ vɔ de goe. La Bible enseigne que nous pouvons, voyez, pécher par la pensée. Eye Biblia gblɔ ne be míate ma da go to míaƒe tamesusu Pourquoi me. les Écritures nous enjoignent d'avoir des pensées pures. Eya ta ŋɔŋlɔ kɔkɔea gblɔ na mi be míaɖo susu si ke le kɔkɔe. 1 Corinthiens 2, 7 dit: nous, nous avons la pensée de Christ. La pensée de Christ n'est pas une pensée immorale. Korintɔ ƒe agbalẽ ƒe tame 2 kpukpui 8 bena ke bo míawo ya Kristo ƒe tamesusue le mía Donc si. la masturbation suscite des pensées obscènes. Eye tsrelameɖokui dzi la ehena susu gbegblẽ ɖe go. Ce n'est pas seulement l'apanage des jeunes. Eye menye sɔwo tɔ Il y a des gens qui sont également mariés qui le font. Eye sɔhɛ aɖewo ɖe srɔ̃ vɔ gake wogawɔe nɛ. Des femmes légalement mariées qui le font. Nyɔnuwo ɖe srɔ̃ vɔ gake wogawɔe nɛ. Les veuves le font. Ahosiwo hã wɔnɛ. Les veuves le font. Ahosi tso ahosi nyɔnuwo hã wɔnɛ. Vous devez arrêter ça. Mi ɖo la tutɔe. Les femmes qui n'ont pas de mari le font. Nyɔnu siwo mekpɔ ɖe alo nyɔnu siwo si srɔ̃ mele o la wɔnɛ. Il faut arrêter ça. Edze be miatutɔe. Les femmes dont les maris ont voyagé, les hommes dont les maris ont voyagé le font. Ŋutsu aɖewo si ke wo srɔ̃wo zɔ mɔ, nyɔnu aɖewo si ke wo srɔ̃wo zɔ mɔ la wowɔnɛ. Les gens se masturbent. Vous avez pensé qu'ils ont changé de manière de marcher. Eye amewo ɖe ati ɖe ɖokui ŋuti abi bena o aleke ame atrɔ ame ƒe azɔlime egbe atrɔ eƒe azɔlime egbe ya eta si Je ko. me rappelle d'un frère qui m'a appelé depuis les États-Unis. Il dit même sur la route quand il va, il a la main, les deux mains dans la poche, que les gens pensent qu'il est en train de faire gentleman, mais qu'il se masturbe. Il demandait le secours depuis les États-Unis. Meɖo ku nɔvi ŋutsu aɖe ke yɔ keke Amerika nyigba dzi gblɔ be nenye be le mɔdzi ŋutɔ gɔ̃ hã la eba si nɔna gome enɔ tsi ɖe ɖokui ŋuti vɔ gake amewo bunɛ bena ele azɔli zɔm abe gentleman ene vɔ gake la ele tsi ɖe ɖokui ŋuti. Parce que Wote kpɔna yi lo. les femmes sont pratiquement nues. Elabe kloe ko ne kpɔ ko nyɔnuwo ke wole amama. La masturbation suscite des pensées obscènes. Tsi ɖe lãme ɖokui ŋuti ehena susu manyomanyo Se susu bana ɖe ko. masturber, c'est pécher contre son propre corps. Eye aɖe tsi le ame ɖokui ŋuti la enye nu vɔ̃wo ɖe ame ŋutɔ ƒe ŋutilã ŋuti. 1 Corinthiens chapitre 6, 18. Korintɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ tama. J'ai dit, dès que j'aurai fini ceci, Megblɔ be ka ne ma wu eya nu ko la. si tu es un être humain Ne nye amee nenye ko la. créé par notre Dieu Tout-Puissant, Ke míaƒe Mawu nusokatãtɔ awɔ. tu vas arrêter ça. Atutɔe. Mais si en temps, cette pratique a fait de toi un démon, Nenye be gbɔgbɔ nu sia be wɔwɔ tsɔ tu gbɔgbɔ vɔ̃tɔ gɔ̃ hã la. ah, tu as besoin d'une délivrance coûteuse. Ke bo mihiã gaɖeɖe vevi aɖe. 1 Corinthiens 6, 18. Korintɔ ƒe agbalẽ gbãtɔ tama kpukpui 24. Les gens m'ont écouté parler sur ce thème et c'était fini immédiatement. Eye amewo Il n'y se avait pas besoin de prière. Amewo se ŋkɔ ƒoƒoƒo ku ɖe nu sia ŋuti tia nu ku ɖe ŋuti ale evɔ wotutɔe enumake womegahiã be woado gbe ɖe wo ta xati o. Parce que la parole libère. Elabe enya la ɖena game. Si tu m'écoutes en me donnant ton cœur, en le donnant au Seigneur, tandis que je parle, le Seigneur sera en train de régler immédiatement cette situation. Eye nenye be ele to ɖom ye tsɔ wo dzi nam tsɔ wo dzi na aƒetɔ la ke boŋ la aƒetɔ yi me ke be nuƒoƒom la anɔ wo nɔnɔmea ɖɔm ɖo nɔ hafi. Ce fut, voyez, quand ce fut mon ministère, voyez, aider les jeunes à sortir de la masturbation, de l'immoralité sexuelle. Quand j'étais jeune, c'était mon plus grand ministère. C'est pourquoi j'ai des traités sur la sexualité des jeunes, j'ai des traités sur la masturbation. Eyae nye dɔ vevi aɖe nam le nye sɔhɛ ƒe sɔhɛnyenye ƒe mawudɔwɔwɔ ƒe gɔmedzedze la me. Mekpe ɖe sɔhɛwo ŋuti, ɖetugbui ɖekakpuiwo ŋuti be wokpɔna ga ɖe tsona makɔmakɔnyenye, gbɔdɔdɔtɔ kpakple tsiɖilameɖokui ŋuti me. Eya ta meŋlɔ agbalẽ sia ɖo. Gbɔdɔdɔ Dans 1 Corinthiens 6, le verset 18, Korintofɔ agbalẽ gbãtɔ ta ade kpukpui ame wi la enyilia. Bible dit: Fuyez l'impudicité. Biblia gblɔ be misi le ahasiwɔwɔ me Quelque alo autre péché makɔmakɔnyenye me. qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Nu vɔ̃ sia nu vɔ̃ si ame wɔna la menye eƒe ŋutilã me wole o. Mais celui qui se livre à l'impudicité pèche contre son propre corps. Les gens disent que la foi est dans le cœur. La Bible nous révèle ici que le corps est affecté par le péché. Ke ahasiwɔla wɔa vɔ̃ ɖe ye ŋutɔ ƒe ŋutilã ŋuti. Amewo gblɔna bena xɔsea dzi me ye wole. Ke vɔ ke Biblia gblɔ mi le afi sia bena nu vɔ̃ wɔa dɔ ɖe ŋutilã dzi. La masturbation plutôt laisse en vous un sentiment de honte. Tsiɖilameɖokui ŋuti aɖe asi ŋukpe ƒe seselelãme ɖe miaƒe agbe me. Est-ce que vous pouvez être fier d'annoncer à un de vos frères, votre soeur, votre pasteur, vous voyez, fièrement, de lui annoncer fièrement votre pratique, vous voyez, de masturbation? Est-ce que vous pouvez lui dire, comme tu ne peux pas faire ça, c'est mauvais? Eye mele biɔ bena ɖe nàte ŋu avo go le ɖokuiwò me aʋu nya sia me ne wò pastor alo nɔviwò aɖe vo aɖe le hamea me be enya pastor ŋɖe wò mele fia edzi gale dzɔm nyuie ŋutɔ elabe tsi le mele ne mele ɖe tsi ɖo dzia dzi dzɔna nyuie ŋutɔ eyi me ke mate ŋu agblɔe nɛ o ko la nànya be nu manyomanyo wɔm À nèle. Ce que je sache, quiconque confesse la masturbation confesse ça la tête baissée. Eye nu si ke menya lae nye be ame si ke le eme ʋum be ɖea tsi le ɖokui dzi la enɔ gblɔm eta le go mekpɔna me ɖe dzi kpɔ gbeɖegbeɖe o. Yeah. Là, c'est la honte, c'est un signe de honte. Eya nye ŋukpe ƒe dzesi. Je prie que Dieu nous en délivre. Medo gbe ɖe Mawu ne ɖe ga mi le esi me. Il nous délivrera au nom de Eye Jésus. wòaɖe ga mi ɖe me le Yesu Praise the ƒe ŋkɔ me. living God. Kafukafu ɖe Mawu. La masturbation se pratique à l'abri des regards, comme s'il s'agissait d'une chose honteuse. Eye tsiɖilameɖokui ŋuti la wowɔnɛ menye amewo ƒe ŋkume o aga wowɔnɛ le elabena ŋukpe nu wònye ene. On ne veut pas que quelqu'un soit au courant. Eye womedina be ame aɖeke nanya be le nu sia tɔgbi wɔm. C'est sale. Eƒo ɖi ɖi ƒo nu wònye. Vous devez cesser cela. Miɖo la dzudzɔ nu ma. J'ai été envoyé sciemment aujourd'hui Eye wodɔm va egbe ne pour en parler. be makplɔe. Vous verrez des hommes de Dieu rarement parler de ceux dont je parle aujourd'hui. Eye miakpɔ Mawu ƒe ame bleblɛwo si ke gblɔna nya si ke gblɔm mele egbe. Parce que plusieurs sont aussi dedans. Elabe woa ŋutɔ geɖewo hã le eme. Que Dieu nous délivre. Mawu ne ɖe ga mi le eme. Que Dieu sanctifie son église. Mawu ne kɔ eƒe hamea ŋuti. Lorsqu'on se masturbe souvent, Ame ɖea ɖea tsi ɖokui ŋuti edziedzi la, lorsqu'on se masturbe, ne ame le tsi ɖe ɖokui ŋuti la, on a un sentiment de honte, amea ɖona ŋukpe ƒe seselelãme alo de condamnation et de culpabilité. Eye ame ɖokui tsotso fɔbu ame ɖokui. Donc ces sentiments envahissent, voyez, vos pensées. Eye sese sia le amea me la atsɔ ye amea ƒe susu dzi. Or, la Bible dit dans Romains 8, 1, il n'y a plus de condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. Si quelque chose te condamne, ça veut dire que tu es dans le péché. Vɔ gake Biblia gblɔ Romatɔwo ƒe agbalẽ tame nyi la bena ke boŋ la ne ame ɖe Kristo me la ke boŋ la fɔbu aɖeke megale dzi o. Ne le fɔbu ɖokuiwò la egɔme nye be nu vɔ̃ La masturbation est une forme d'échec dans sa vie sentimentale. Eye tsilameɖokui ŋuti enye gege ƒe nɔnɔme le amea ƒe seselãme me. Surtout chez les célibataires. Vevietɔ na ame siwo mekpɔ ɖe srɔ̃ haɖe o la gbɔ. On veut se satisfaire soi-même. Wodi be yewo ŋutɔ yewoana yewoƒe sese nafa La na yewo. masturbation engendre des problèmes, voyez, pour votre vie de couple. Eye tsiɖiɖilameɖokui dzi ehena kuxi va na miaƒe kri Elle miaƒe crée une, srɔ̃ ƒe gbenɔnɔ me. elle crée une habitude avant le mariage dont il est difficile de, voyez, se défaire. Eye ehena agbe ehena agbe Après mamea être ɖe marié, bien sûr. Ehena agbe mamea ɖe vana hafi miava ɖe srɔ̃ eye ne ɖe srɔ̃ vɔ ne be yeaɖe asi le eŋuti la esesẽna womegate ɖe Cette pratique peut créer un frein au développement de la sexualité d'un couple. Eye enu sia ŋuti dɔwɔla ate ŋu ana bena ame ƒe srɔ̃tɔwo ƒe gbɔdɔdɔ ƒe ŋgɔgbedede la nu tsona alo didina. Voilà. Il se peut que vous rencontrez des problèmes sexuels à l'avenir si vous vous donnez à la masturbation. Eye ava va ate ŋu bena miava ɖo kuxi le miaƒe amewo ƒe akpagodzi gbɔdɔdɔ ƒe akpagodzi ne mietsɔ mia ɖokuiwo de asi na nu sia mewɔwɔ la tsi ɖe ame ɖokui dzi la. Écoutez-moi très bien. Miɖo to nyuie. Le partenaire sexuel de celui qui se masturbe Eye ame ƒe velia si ke le tsi ɖe le eɖokui dzi la. Le partenaire sexuel de celui qui se masturbe, c'est sa main. Elabena ame ƒe velia si ke ɖe tsi ɖe eɖokui dzi la nye yeƒe asi. Celui qui se masturbe là, son partenaire, c'est sa main. Ame si ke ɖea tsi ɖe eɖokui dzi la, magblɔ be ye srɔ̃ ɖa yeƒe asi. Dieu n'a jamais voulu que quelqu'un se marie à sa main. Mawu melɔ̃ kpɔ gbeɖe bena ame aɖe na ye be nye asi nye ye srɔ̃ nye nye Le asi nye o. mariage se fait entre homme et femme. Srɔ̃ɖeɖe ewɔnɛ le ŋutsu kpakple nyɔnu dome. Il peut ne pas avoir besoin de sa femme. Anye be mate hiã srɔ̃nyɔnu faa. Et celle-ci se sentira mise de côté, frustrée, mal aimée. Eye nenema ye srɔ̃nyɔnu la aɖe eɖokui ɖe aga be agblɔ be woɖe yi ɖe aga, womelɔ̃ yeƒe nya gbɔ o, metsɔ ɖeke le eme na ye o. Donc ça détériore les relations conjugales. Nenema nu sia enɔ srɔ̃tɔ dome gblẽmee, srɔ̃tɔ ƒe kaɖeɖe kaɖedo dome gblẽmee. La pratique de la masturbation Eye tsiɖelameɖokui ŋuti ŋutidɔwɔwɔa. Ouvre la porte aux démons. Egaʋuna agbo na gbɔgbɔ vɔ̃wo. La pratique de la masturbation ouvre la porte aux démons. Tsiɖelameɖokui ŋuti ŋutidɔwɔwɔ le ʋuna ʋɔtru alo agbo na gbɔgbɔ vɔ̃wo. Pourquoi? La masturbation est un péché et tout, voyez, tout péché ouvre la porte au diable. Eye nu sia ta, nu tata gbɔdɔdɔ tsi tsiɖelameɖokui ŋuti enye nu vɔ̃ ɖo elabe nu vɔ̃ ɖe sia ɖe si ke wɔna la ʋuna agbo na gbɔgbɔ vɔ̃wo. Bien sûr, la masturbation, voyez, comme tout autre péché, ouvre la porte au diable et à ses démons. Nyateƒe, tsiɖelameɖokui ŋuti abe nu vɔ̃ bubuwo hã ene la, ʋuna agbo na gbɔgbɔ vɔ̃wo ge ɖe ame ƒe agbe me. Il est difficile de s'en défaire, car c'est un joug sexuel. Eye asesẽ nɔ be nàte ŋu aɖa tso egbɔ elabena trɔ zuna gbɔdɔdɔ ƒe kɔkuti nɔnɔme dzi. Beaucoup tentent, voyez, d'arrêter cela. Ame geɖewo tee kpɔ be yewoaɖe asi. Et réussissent quelque temps. Eye wonɔna te le ɣeyiɣi vi aɖewo me ko. Mais finissent par retomber, par plonger de nouveau, par rechuter et pratiquer cette activité de façon encore plus importante qu'avant. Vɔ gake la, wogava gena ɖe eme wɔna dzena egɔme eye wogava wɔnɛ tsɔ wu ale si ke wodze egɔme ŋutɔ gɔ̃ hã. En tant que chrétien, Abe Kristotɔ ene la, vous devez vous défaire de cette pratique. Miɖo la ama mia ɖokuiwo ɖa tso nu sia ŋuti dɔwɔwɔ gbɔ. Le monde de la santé peut tolérer ça. C'est de l'immoralité chez notre Dieu. C'est un péché. Ne wogblɔ be xexeame ƒe lãmesẽ ƒe akpa godzo ŋuti dɔwɔla, woate ŋu aɖe mɔ na mi be ƒã be le teƒe vɔ gake le míaƒe Mawu ya gbɔ la, nu vɔ̃ wònye. Les médias, voyez, peuvent encourager ça. Radiowo dzi, telewo dzi, taɖamɔ dzi woate ŋu agblɔ be ele teƒe Mais le ƒã. Croyant appartient à un autre monde. Vɔ gake xɔsetɔe la nye xexe bubu me vi. Vous, au contraire, Miawo ya la, vous êtes un sacerdoce royal, fianunɔla nyenye mienye, une nation sainte, dzidzime un dzi kɔkɔe, peuple acquis. Dukɔ si ke nye Mawu ŋutɔ Nous tɔ. sommes la lumière du monde. Míenye xexea ƒe kekeli. Ce n'est pas une vie de lumière, ça. Menye kekeli ƒe agbee nye kema o. La pratique de la masturbation n'est pas une vie de lumière, c'est une vie de ténèbres. C'est pourquoi tu te caches et tu le fais. Quiconque, voyez, n'a pas honte de la masturbation, il n'a qu'à venir le faire au stade Eye Omnisport de Lomé. Tsiɖelameɖokui ŋuti dɔwɔwɔ la enye nu ka ŋukpenu alo vitsime dɔwɔwɔ ye wònye, menye kekeli dɔwɔwɔ ye wònye o. Ya ta woɣlana hafi wɔnɛ ɖo. Ke boŋ la, nenye be ame si ke megbea le eŋu o la neva bɔlƒoƒe Stade Omnisport ne wòava wɔe le afi ma míakpɔ. Praise the living God. Kafukafu ne Mawu. Alléluia. Amen. Le Seigneur nous aidera. Aƒetɔ la kpe ɖe mía ŋuti. Nous abordons la dernière grande partie de cet enseignement qui nous conduit vers les solutions. Eye míayi ɖe nufiafia sia ƒe akpa gãtɔ ŋuti si ke kplɔ mi ɖe ɖoŋuti kpɔkpɔ na nɔ kuxia ŋuti la gbɔ. Je vais parler d'abord de quelques solutions pour arrêter la masturbation. Eye gbãgbãgbã maƒo ƒu ku ɖe ɖoŋuti aɖewo si ke nàte ŋu anɔ te tsiɖelameɖokui ŋuti la. 1. Gbãtɔ. Demander pardon à Dieu et décider d'abandonner ce péché. Abia etsɔke tso Mawu gbɔ eye nàtso nya me be yeagblẽ le nu vɔ̃ sia gbɔ. Ces indications que nous donnons, voyez, sont très importantes. C'est ce qui est important dans le message. Mɔtanu siawo si ke ŋu na míele la, wole vevie ŋutɔ elabe ye le vevie le mawunya la me. Demander pardon à Dieu et décider d'abandonner ce péché. Miabia tsɔtsɔke tso Mawu gbɔ eye miatso nya me be yewoagbe nu vɔ̃ sia. La Bible dit dans Proverbes chapitre 28, 13, celui qui cache ses transgressions ne prospère point. Celui qui les avoue et les délaisse obtient miséricorde. Biblia gblɔ le Lododo ƒe agbalẽ ta 29 kpukpui 10, ame si ke tsɔ tso eƒe vodada dzi la, be Mawu mekpɔna Mawu ƒe amenuveve o, gake ame si ke ʋu eme eye wòɖe asi le eŋuti la, Mawu ƒe Si vous amenuveve va edzi. continuez à cacher cela, vous ne vous en sortirez jamais. Ne mi yi edzi gale ɣlam la, mi mate ŋu to le eme kpɔ gbeɖe o. Vous devez vous ouvrir. Miɖo la ʋu mia ɖokuiwo. Voyez votre responsable. Eye miaƒe nu si ke miɖo la alo Voyez miaƒe un tatɔ. Frère mature dans le Seigneur. Mikpɔ nɔvi tsitsi aɖe le Aƒetɔ la me. Voyez votre pasteur. Mikpɔ miaƒe Voyez votre pastor. Responsable de jeunes. Mi ɖakpɔ miaƒe sɔhɛwo ƒe tatɔ. Voyez votre responsable des femmes. Mi ɖakpɔ nyɔnuwo miaƒe tatɔ. Et faites-leur part, voyez, de votre problème. Eye miana be woanya miaƒe kuxia. Lorsque vous, voyez, révélez cela, vous êtes guéri à 70%. Ne miete ŋu ɖee gblɔ alea ƒomevi la ke boŋ la, miekpɔ dɔyɔyɔ 70%. Deuxième chose, prier et demander à Dieu d'être libéré et de ne pas retomber. Enu velia nye be mido gbe ɖa ne Mawu be nekpe ɖe yewo ŋuti be wòaɖe ga yewo be yewo megatrɔ va ge ɖe eme kpɔ gbeɖe o. Faites ça simplement. Miwu do miwɔe nenema ko. Dieu écoute la prière. Mawu ɖona to Psaume 2, gbedodoɖa. verset 3. Salmo ƒe agbalẽ ta 2 kpukpui Brisons 3. leurs liens, délivrons-nous de leurs chaînes. Mitso woƒe bablawo, miɖe woƒe kɔkutiwo le kɔ Priez, demandez à Dieu de te libérer et de ne pas replonger. Mibia tso Mawu gbɔ be nena mi ne ɖe ga mi mi mgage ɖe eme ke o. Troisième conseil. Eye etoɖoƒonya etɔ̃lia. Voyez, fuyez les sites pornographiques et les images, les vidéos ou les livres à caractère sexuel. Eye misi le etadamɔ ƒe nɔƒe siwo na gbɔdɔdɔ nɔnɔmetratɔwo ƒe kpɔkpɔ ƒe dɔ le alo agbalẽ aɖe siwo ŋlɔ gbɔdɔdɔ ŋutinyawo ɖe le alo nɔnɔme aɖo foto aɖo dzedzeme aɖewo ƒe kpɔkpɔ gbɔe. Job 31, 1, Job dit qu'il a fait pacte avec ses yeux, qu'il n'aurait pas, voyez, posé ses regards sur une vierge. Eye Hiob ƒe agbalẽ ta 31 ɖekɛ kpukpui gbãtɔ ebe yebla nu alo yeɖi dzogba kple yeƒe ŋku be yeƒe yemalé ŋku ɖe ɖetugbi le aƒe ŋu gã o. Psaume 101, le verset 2. Eye Salomo ƒe agbalẽ ta 100. Psaume chapitre 101, le verset 2. Salomo ƒe agbalẽ ta 101 kple ɖeka Je kpukpui prendrai atɔ̃. garde à la voie droite. Quand viendras-tu à moi? Je marcherai dans l'intégrité de mon cœur au milieu de ma maison. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Le verset 3. Je ne mettrai rien de mauvais devant mes yeux. Je ne mettrai pas, voyez, des images pornographiques, les nudités, les images de nudité des gens devant mes yeux. Nyematsɔ nu tovo aɖo ŋkume o. Nyematsɔ nu tovo gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe nɔnɔmetata dzedzeme foto amama ƒe dzedzeme nyematsɔe ɖe nye Je ŋkume o. hais la conduite des pécheurs. Elle ne s'attachera point à moi. La pornographie, c'est la conduite des pécheurs. Cette conduite ne va pas s'attacher à moi. Melé fu dzitanuwɔwɔ malé ɖe ŋunye akpɔ o. Ke boŋ gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ gbɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe nɔnɔme la dzitadanu wònye maku ɖe malé ɖe ŋunye Proverbe o. chapitre 6, le verset 27. Lododo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui bla. Proverbe 6, le verset 27. Lododo ƒe agbalẽ ta 8 kpukpui 26. Quelqu'un mettra-t-il du feu dans son sein sans que ses vêtements s'enflamment? Quelqu'un marchera-t-il sur des charbons ardents sans que ses pieds soient brûlés? C'est ce que, voyez, font, voyez, ces sites pornographiques. C'est comme des charbons de feu. Voilà, c'est comme du feu. Si vous allez là, vous serez complètement dévoré. Ɖe ame aɖe ate ŋu ɖe dzo ɖe eƒe akɔnu eye eƒe avɔ agbe fiafia afɔ agbe fiafia alo ɖe ame aɖe aɖe afɔ dzo ka xɔxɔ dzi eye eƒe afɔ mafia o mahã? Ke boŋ la gbɔdɔdɔ nɔnɔmetatɔ ƒe nɔƒe siawo le taɖamɔ dzi la wonye dzo si ke dzi nàɖe afɔ alo dzo xɔ ɖe akɔnu. Dans Romains chapitre 12, le verset 1, Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui gbãtɔ. La quatrième chose que nous devons faire, Enu enelia si ke míeɖo la wɔ. quatrième conseil, Romains 12, 1. Toɖoƒo nya enelia Romatɔ ƒe agbalẽ ta 12 kpukpui Je vous gbãtɔ. Exhorte donc, frères, par les compassions de Dieu, à offrir vos corps comme un sacrifice vivant, saint, agréable à Dieu, ce qui sera de votre part un culte raisonnable. Ne vous conformez pas au siècle présent, c'est la conformité au siècle présent qui entraîne cela. Mais soyez transformés par le renouvellement de l'intelligence, afin que vous discerniez quelle est la volonté de Dieu, ce qui est bon, agréable et parfait. Allez vous me dire que la masturbation est bon pour Dieu, est agréable, est parfait aux yeux du Seigneur. Azɔ mexlɔ̃ mi nu mi nɔviwo to Mawu ƒe dɔmetɔtrɔ me bena miatsɔ miaƒe ŋutilawo awɔ vɔsa agbagbe si ŋuti kɔ si dze Mawu ŋu eye si dze Mawu ŋu anye miaƒe Mawu subɔsubɔ gbɔgbɔ me tɔ eye migana miaƒe anyinɔnɔ naɖi xexe sia me tɔ o ke boŋ mitrɔ miaƒe tamesu ƒe ɣeyiɣiwɔwɔ me boŋ ne miade dzesi nu si ke nyo si ke le teƒe si ke dze Mawu ŋu la kpɔ ke boŋ ɖe miagblɔna bena nu siawo ŋuti dɔwɔwɔ ɖe enyo edze Mawu ŋu La mahã. quatrième chose à faire, c'est renouveler son intelligence, renouveler ses pensées, Eye nu nelia si ke nye eya wɔe nye bena gbugbɔ wɔwo tamesusu yeye. Renouveler vos pensées. Nugbugbɔ miaƒe tamesusu yeye. Cinquième chose, Enu atɔ̃lia. Ne restez pas oisif. Meganye ame si ke ɖe ɖokuiwo ɖe aga o. Trouvez des. Alo naneke ma anɔ anyi naneke ma wɔ takpetsi. Voilà. Ne restez pas oisif. Meganɔ anyi naneke ma wɔ o dɔ ɖeke ma wɔ. Quand quelqu'un ne fait rien, Satan viendra lui donner du travail. Ne ame aɖe le dɔ ɖeke ma wɔe la Satana ava tsɔ dɔ de asi nɛ Fais godo. quelque chose. Wɔ nane. Va évangéliser, c'est un travail. Yi ɖa kaka Mawu nya enyanyui la Dieu edɔ wònye. te paiera. Mawu axe be fe na wò. Tu n'as pas un boulot. Et Au lieu donc, de voilà, rester si, ouais. là, à te prélasser, voyez, dans ton fauteuil, à te masturber. Voilà. Va évangéliser. Edɔ mekpɔ le asiwò yi me ke nanɔ zikpui ma vɔ ɖe afi ma bɔkɔ nava ɖe tsi ɖe ɖokuiwò ŋuti la tso nava yi kaka nyanyui la Ne boŋ. sois pas, voyez, là, oisif sans rien faire. Meganɔ anyi dɔ ɖeke ma wɔ le afi ma o. Voyez, trouve des occupations, des activités, quelque chose à faire. Di nane si ke axɔ yi le asiwò vi ɖe nane si ke nawɔ dɔ ɖe be nàte wɔ. Occupe ta pensée, occupe tes mains. Tsɔ nane xɔ wò tamesusu te se, wò asi te se. 1 Timothée chapitre 5, verset 13. Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5 kpukpui 11. Apprends à jouer un instrument de musique, un piano, que à longueur de journée de manipuler ton portable. Ça te conduira là où tu ne veux pas. Eye srɔ̃ ale si ke woƒona piano alo guitar kpakple tɔgbe miniki nuƒoƒonu aɖe anyo be nànɔ afi ma nàva tsɔ asi woatsɔ ɖe tsi ɖokuiwo dzi. 1 Timothée chapitre 5. Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5. 1 Timothée 5, 13. O Timote ƒe agbalẽ gbãtɔ ta 5 kpukpui 13. Avec cela étant oisive, elles apprennent à aller de maison en maison et non seulement elles sont oisives, mais encore causeuses et intrigantes, disant ce qu'il ne faut pas dire. Nous voyons ici que ces femmes, parce qu'elles ne faisaient rien, voilà, elles étaient devenues, vous voyez, des causeuses, intrigantes, calomniateurs. Eye míekpɔ le afi sia bena nyɔnu siawo si ke nye kuviatɔ alo dɔɖemawɔlawo la, wotrɔ zu nu ka? Wotrɔ zu nu kpoliƒola, efeŋɖulawo, amenyagblɔlawo. Quelqu'un qui est vraiment occupé, vous voyez, ne peut pas perdre son temps sur un site pornographique. Eye ame ɖe si ke dɔ le ŋu wòawɔ nyateƒetɔ la mate ma tsɔ game aɖo anyi ɖe gbɔdɔnɔ. Les anglophones disent time is money. Tu n'as pas le temps là. Ŋlisi dukɔ gblɔ bena gamea ega Parce ye que les wònye gens font gaƒe le des asi o. activités, vous voyez, qui les aident à accomplir leur destinée. En allant visualiser la pornographie, vous voyez, tu gagnes quoi? En te masturbant, ça t'aide en quoi à accomplir ta destinée? Elabena amewo wɔa dɔ si ke kpe ɖe wo ŋuti bena woate ma na woƒe tsɔme na ɖo anyi na wo nyuie. Ke boŋ la, ame siwo yina ɖe tanamɔ dzi nɔ gbɔdɔnɔmetratɔwo kpɔm ɖe, nu ka me ye wòle kpekpe ɖe le ŋutiwò, kpekpe ɖe ŋutiwò le be nàte ma ɖo tsɔme nyuie mahã? Beaucoup iront en enfer à cause de leur appareil Android. Ame geɖewo le dzomavɔ me yi ke ɖe woƒe Androidewo ta. Beaucoup étaient sérieux avant que l'Android n'arrive. Eye ame geɖewo woɖo mo vevie ɖe hafi Beaucoup Android neva va. jeûnaient avant que cela n'arrive. Ame geɖewo tia ŋdɔ nyuie hafi Android neva va ɖo. Beaucoup lisaient tellement les livres, vous voyez, chrétiens, vous voyez, les livres ont des hommes de Dieu jusqu'à ce que l'Android n'arrive. Eye ame geɖewo tsã la, Biblia ke Mawu ƒe ame ƒe agbalẽ siwo ŋlɔ kpakple dɔwɔlawo xlẽnɛ nyuie hafi Android neva va ɖo. Mais beaucoup se sont séparés maintenant de leurs livres, de leurs documents. Vɔ azɔ la, fifi me la, ame geɖewo ma ɖa tso woƒe agbalẽwo gbɔ, Ils se ma ɖa sont tso Biblia mariés gbɔ. à leur portable. Eye woɖe woƒe portablewo, kaƒomɔwo. Même les gens du monde ont vu que c'est tellement nuisible qu'ils ont décrété un jour sans, voyez, portable. Eye xexemetɔ aɖewo ŋutɔ do dzesi bena nu sia gblẽ ame dome ale gbegbe wowɔ tsatsa bena ŋkeke aɖe li la, yemaka asi be kaƒomɔ ŋuti ke zãkpea do o. Beaucoup de chrétiens sont devenus des accros. Eye kristotɔ geɖe aɖewo trɔ zu eŋutidɔwɔla ŋutɔ. Sans portable, Nenye be kaƒomɔ manɔ wo si o ils la, n'ont plus de vie. ke bo agbe hã Or, mele wo devrait si o. dire sans Jésus, Vɔ gake ɖewo agblɔ be Yesu manɔ eme la, je n'ai plus de vie. ke bo agbe mele asinye o. Vous voyez là où nous sommes arrivés? Miekpɔ afi si ke mi va ɖo ne. Les priorités ont été, vous voyez, renversées. Nugbabiagbawo la, woɖe wo ɖa. Et la dernière chose que je peux vous dire, Eye nu mamlɛ si ke mate ŋu gblɔ na mi la, pour gagodzi la, arrêter avec la masturbation, be manɔ te le etsiɖeameɖokui dzi makpagodzi la, parce qu'avant la prière, hein, il y a des choses à faire. Elabe hafi nava dze gbedoɖa dzi la, nanewo li na wɔna do Et nawɔ do ŋgɔ. c'est le chemin que je vous trace. Les gens sont là, ils prient, Seigneur, il va arrêter. Et c'est maintenant qu'ils reçoivent l'onction pour faire ça. Eyawo nye mɔ siwo tame le na mi. Amewo li nɔ gbe dom na ko be Aƒetɔ ma ɖe asi magawɔe ko vɔ, gake ne wodo gbe ɖa megbe vɔ la, wogatrɔ xɔna mi si wogawɔnɛ nyuie. Pour se repentir, hein, on confesse son péché à Dieu là. Eye be natrɔ dzime la, woʋuna ame ƒe nu vɔ̃ Personne ame ne na se Mawu. repent en parlant en langue. Tu te masturbes et tu parles en langue, c'est quel don ça? C'est l'esprit de masturbation. Ame aɖeke menɔ dzime trɔm nɔ aɖe dom o, ele nu vɔ̃ me ʋum, tsiɖeɖeameɖokui dzi me ʋum gɔ aɖe dom. Ame si ka nye ma o. Dès que l'envie vous prend de vous masturber, Eyi me ke dzodzroa la lé mi be miaɖe tsi le mia ɖokui ŋuti la, ne restez pas seul. Azɔ migakpɔtɔ tsi akoko le afi ma o. Rejoignez la famille. Mi ɖe miaƒe ƒomea miatɔwo Rejoignez gbɔ. un frère. Mi va yi nɔvi aɖe gbɔ. Appelez, voyez, un frère ami. Yɔ xɔ̃ aɖe, nɔviŋutsu aɖe. Si vous pouvez encore vous maîtriser un peu, prenez votre Bible. Eye nenye be miate ɖu mia ɖokui dzi vie nyuie ta hã gɔ̃ hã la, mitsɔ miaƒe Biblia. Voyez, réagissez, voyez, à cette guerre contre votre âme en utilisant les promesses bibliques à haute voix, vous les prononcez. Je suis un enfant de Dieu. Je suis saint. Je suis rempli du Saint-Esprit. Eye mizã aʋawɔnu sia tsitre ɖe miaƒe ŋutilã ŋuti le Mawu ƒe nya la nu ale si gblɔ aʋu nya sia me bena ke bo Mawu vie menye, ame kɔkɔe menye. Tout le monde peut être tenté. Ame sia ame ate ŋu kpɔ Quel tetekpɔ. Que soit votre niveau spirituel en tant que pasteur, vous serez tenté. Hey. Mais nous nous en sortons parce que nous pratiquons ces choses. Kɔkɔme kake le mia si o abe pastor ne tetekpɔ la be mia dzi godo vɔ, gake la mitsɔna Mawu nya siawo dena dɔwɔwɔ me. Nous pratiquons ces choses. Mitsɔna nu siawo dena dɔwɔwɔ me. Je suis saint. Ame kɔkɔe menye. Moi, c'est comme ça. Moi, c'est comme ça. Moi, ça me suffit. Je n'ai pas besoin d'autre chose. Nenema nye megblɔ na ema nye megahiã nu bubu o. Esia su nam. Je suis saint. Ame kɔkɔe ye menye. Je suis pur. Ame dzadzɛ menye. Je suis un instrument de Dieu. Mawu ƒe nudɔwɔnu menye. Et si c'est fini. Evɔ ye ŋutɔ la dzo yi. Nous ne pouvons pas éviter la tentation. Mi mate ŋu agbe gbe be tetekpɔ ma va o. Un auteur a dit: Agbalẽŋlɔla ɖe gblɔ be. Tu ne peux pas empêcher un oiseau de voler au-dessus de ta tête. Mate ŋu agbe ne xevi be megadzo to tanye va yi o lo. Mais tu peux l'empêcher de faire son nid sur ta tête. Vɔ gake la te xe mɔ ne gbe ɖe be megava ɖo atɔ ɖe tame na ye ya o. Il a raison. Yeƒe La tentation sexuelle sera toujours là. Gbɔdɔdɔ nɔnɔme fila gbɔdɔdɔ ƒe tetekpɔ le vava Mais ke godo. nous, les enfants de lumière, nous devons saisir des moyens de grâce, voyez, du Seigneur pour nous en sortir. Amen. Vɔ gake mía kekeliviwo la, míatsɔ Mawu ƒe amenuveve ƒe gododo ƒe mɔ si wòta na mí la be míate ŋutɔ do go le eme. C'est la vérité. Nyateƒe.